Já komið sæl, þá vantar klukkuna hvað? 8:10 og það mánudagur í dag og þá fyrir það að hún góður komið til okkar. Já, sæll og blessaður. Sælis. Það hlýtur að koma að verkfallinni, en ekki að hafa bara maður. Jú, ég, önnur nálgun, nei, og náttúrulega allt sem hefur verið sagt er rétt þetta hversu slæmt þetta er fyrir börnum, mikið skipulegur þessi, mikil óreiða, og foreldrar eru náttúrulega að einhverjir með börnunum sínum og komaði fyrir, en stundum er það þannig að börnin eru heima, og mörgustöðum er sjálfsagt, þannig að þau eru heimi yfir daginn og þau eru að vakna einhvern tímann, þannig að það er því miður er nú kannski á flestu stöðu þannig. En foreldrar láta hafa verkefni, þeir eru að allavega að taka úr vélinni, kannski setja eina þvottavél, þannig að eftir aldri og þroska barnanna auðvitað. Passa yngri sískinni ef það er að ræða eða eitthvað svona þrýf eitthvað og svona einhver verkefni. Og ég held að það sé bara hinum besta. Ég held að það sé að því að iðjuleys er undir út alls íls, ég hef nú þá trú sem sagt. Þannig að, en svo er það sem ég hugsa því að ég er svo sem heyrt það í gegnum árin, þegar að börn fá verkefni heima og þau framkvæma það eða framkvæma það ekki. Og þá er það hvernig foreldrar bregðast við þegar þau koma heim. Þannig að það sem ég hef svo oft heyrt, það er það og kannski miklu meira núna, því að nú eru börnin heim, foreldrar eru í vinnunu, það eru komna sko 5 vikur þar sem foreldrar koma heim á daginn, það eru allir orðnir pirraðir og leiðir og sólarhringurinn er þannig að snúast í, og það er kannski þegar foreldrar koma heim úr vinnunni, jafnvel sko 2, 3, 5 leiti eða hvað nú er sko, að þá eru börnin ekki búin að gera það sem þú átt að gera, þú eru kannski bara ný vöknu jafnvel. Það er hvernig þau komin á dyrunum, hvernig komaðu og hafa áhuga á sko, hvernig hefur gengið hjá barninu og hvað það hefur gert og hvernig líður og hvernig dagurinn er búin að vera, eða kemur að hefur áhuga fyrst og fremst á því sem ekki er búið að gera. Og það er það sem ég held sé að sárast og mesta álagi þegar mennum svona pyrir að foreldrar koma með einhverja væntingar, já, ég skildi nú vera búið að taka úr vélinni og eitthvað svona og hvernig alltaf að gengið þegar, já, okkur að þetta, en svo komið heim og það er ekki búið að því og jafnvel bara búið að bætast við, það er óhreini diskar og glösi á sko borðun í eldhúsinu, jafnvel inn í stofu, það er sko búið að, já, eitthvað svona bætast við en ekki að ganga frá neinu. Og það er svo mikið álag, það er svo erfitt fyrir börnin þegar foreldrar byrja á komunitíðunum að segja sko, heyrðu, hvað er þessi úlpa að gera hérna? Og hvernig er þetta? Ég meina, hér er maður að byrja, ég marg búin að byrja, hvenær vaknar þeir og þú veist, og þeir koma inn á dyrunum í svona vonbrigðistón. Og af því það er svo, sko, og byrja einhvern veginn að pikka út og nefna það sem hefur brugðist yfir daginn. Og ég veit, sko, hvað gera börn, meina, þau vöknuðu sinn, þau gleymustu, þau ætla að gera þetta, þau fóru að horfa á spólu, einhver kom í heimsókn, einhver hringd, þau, ýmislegt sem að, þau ætliðu sér jafnvel að gera þetta. Og að, sko, ég bara get alveg séð fyrir mig börn sem að, sko, heyra, sko, bílhurinn er skellt, útidun og það, mann er að koma, og hvað gera þau? Þau hverfin að herbyggi, þau bara nenni ekki að vera að fá yfir sig sko gusuna, þau nenni eða koma sig bara, reyna að vera ekki heima þegar sko foreldrar koma heim, ef þau hafa ekki staðið sig. En ef við lítum aðeins á þetta frá foreldrasjónarhornins, ég gef mér það núna, ég sé foreldrar sem eru að koma heim, ógeðslega erfitt í vinnu, hundleiðilt í vinnu, búin að biðja drenginn í 10. sinn að ganga frá hérna þessu, og það gerist ekki. Er ekki eðlilegt að verði pirraður? Það er svo eðlilegt, en hvern langar til þess að barnið dreynir þá, pabbi er bara að koma heim, ég er bara að fara, skilur, við erum ekki heima, við erum ekki heima. Hvernig lagar þetta þá? Hvað erum að gera? Ég, sko, þú ert auðvitað að tala um. Ég er búin að reyna í nýja dag. Þú ert að tala um það sem er gerst, en það sem ég er að segja, þá ekki vera fyrsta setningi þegar þú kemur pirraður, hugsaði sem þú komdu heim og hafðu áhuga á barninu þín, því sem að sem það hefur verið að gera, sem það þó gerði, sko, hugsaði alltaf meir að það gagnast börnum að þau viti meir um gleðina sem þau gefa þér, sem sagt, bara vera til og vera barni, það heldur vonbrigði sem þau valda þér. Það er alltaf mörg börn og alltaf oft og sérstaklega þegar álag eins og núna, að börn heyrum þau vonbrigði sem þau valda, við gera sér einhverju hugum, ég hugsa, hvernig er það í sko 10. skipti, 9. skipti, sem sagt, ertu búin að gefa ykkur fyrirmæli og farin að vonast og ætli það ekki, og ég meina, og þú ert ennþá að verða fyrir vonbrigðum, það er ekki að horfast í augum við ykkur staðhindi, bráðum.
Og svo aftur það, ég meina, ef þú ert níu sinni búin að segja sama hlutin, býst á við að gerist í tíu skipti eða gerist ekki hinn níu, sem sagt. Verður maður ekki að nálgast það svolítið öðruvísi til að auka líkurna, en það er kannski umræði í annan þátt, sem sagt. En ég ofta að hugsa, sko, það var móðir einu sinni á námskeið hjá mér sem að fór að velta þessu fyrir, hún sagði sko, ég kem heim, ég veit það, ég kem þreytt heim, ég hlakka til að koma heim, þannig nú fólki sem ég elska og minn gríða staður, sem sagt, búin að vesla inn að koma og ég finn að sko, ég legg ekki þreytuna frá mér fyrir ég búin að leggja poka með innkaupabókana frá mér, en þá er ég búin að segja, heyrðu, hver á þessu úlpu hérna, ég meina, hvað, og þá er svo erfitt að koma inn og eftir að segja, hæ, maður kom inn, það er miklu betra að koma svona inn, sko, hæ, þú veist, ég kom inn og hvernig, en hitt sem þú þarft að nefna og átt að nefna er kannski ellefta setningin, eða jafnvel kvöldið, ég var ofboðslega sár þegar ég kom heim í dag, svo sem var ekki, það var nú ekki aðalatri, en þegar að ég kom heim og þú varst ekki vonum búin að tala og ég skildi ekki betra heldur en hún búin að lofa mér. Og svo auðvitað, hugsa maður, sko, ok, ég tíu sem búin að nefna hann og ætla að ellefta skipti, en hvernig get ég tryggt á morgun að þú framkvæmir það sem að þú tekur að þér, eða ég er ætlast því þú gerir. Það er ekki nóg að sitja fyrir verkefni, reyndur nú að standaði vel og gera þetta, heldur ok, það er ekki hafa klikkað nokkru sinnum, hvernig ætla ég að tala við barnið mitt þannig að á morgun klikkið ekki. Barnið vilja að standa sig. Ég hef enga trú á öðrum. Ég hef alltaf hitta barn sem ekki vill þegar segja já, ég skal gera. Ætla sér það. Það er, eins og segi, sími hringi, það kemur eitthvað, það svaf og lengi, það var að horfa mynd sem maður vissi ekki að væri svona lengi eða eitthvað sem sagt, datnir í pop-tv eða hvað það nú er, sem sagt, og þá bara allt um klárast tíminn, og svo heyrið maður, þau eru að koma maður, og þá hverfaði nú herbyggi, og hvert langar til þess, ég meina bara fólk, hugsa sko, þegar ég er að koma heim úr vinnunni, er sko hlakka barnið til að fá mig, eftir eru að búa eitt allan daginn, eða með passi yngri sískinni, eða kvíðir að þeir eru að fá mig heim, og ég held að því að mér finnst foreldrar eru svo mikilvægir í lífi barnanna, ábóðslega nauðsynlegir og allt sem þeir vilja gefa að börnum að ráðum og ábendingum er svo nauðsynlegt. En það má aldrei vera þannig að börnin kvíði fyrir að fá foreldrarna heim. Það er góða punktur, það er bara málið, foreldrar. Gæti það því að börnin hlakka til að fá okkur heim en ekki kvíði fyrir því. Sem sagt komin, sagði, hæ, hæ, hvað í stúlpakinn? Það er þetta sendið, það er ekki önnur. Þetta er þetta sendið, eða kannski hvað. Þegar það er búin að segja þetta hæ og svo leiðis, þá verður þetta hvað er þessi úlpakir en það verður aðeins mildara þá. Það er nefnilega hárrétt. Það er hárrétt. Jæja, þeirrið þið, þakka ekki lega þetta, þetta var fróðlegt. Þeir eftir fréttir, eða fréttir koma núna á slaginu klukkan 8 og svo eftir fréttir þá er það pólitíkin. Við fáum núna hingað til okkar Maríu Kristínu Gylfadóttur frá